Is everything good? Are you doing good so far? Yeah. So this afternoon, sorry, this still morning over there. So I think today. Do you think today's eighth meeting or seventh meeting? Sorry, I can't count. I forgot counting. Hari ini kita pertemuan ke-8 atau ke-7 ya? Or even more? Can anybody tell me? Let me just check. It's 7, 8, right? Pertemuan ke-8 ya? Oke, anyway, kita pertemuan ke-8 ya. So, last week we did discuss about adjective clause. So far I have already sharing to you two clauses. The first one come earlier was noun clauses, and then just last week and the previous two meetings I meant was about adjective clauses. And today let's move on to talk about adverb clause ya. Jadi kita hari ini akan membahas tentang adverbial clauses. Jadi kalau clause itu kan beragam ya. Jadi ada noun clause seperti yang saya sudah jelaskan sama Anda, and I hope you remember those things. And then we also have discussed and share about what adjective clauses are and how to formulate certain things in doing adjective clauses. Hari ini kita mau bahas lebih jauh tentang adverbal clause, another kind or another type of clauses ya. Jadi jenis clause yang lain itu adverbal clauses. Why this one is so matter? Kenapa ini sangat penting? Because we pretty much use adverbal clauses in our interaction, either formal or informal. Jadi kita uh, terlalu dan sangat sering menggunakan adverbal clause dalam interaksi kita, baik itu konteksnya formal maupun non formal ya. Oke, good, then let me just quickly go to the handbook. Okay. So as I said, the topic of our discussion today adverb clause ya. Jadi kalau Anda pernah mendengar adverb clause, ada yang pernah dengar adverb clause di sini? Or this one sounds really new to you all? Okay, Baru dengar, Sir. seems very new to you ya. Jadi so let's just quickly look what adverb clause is. Jadi kalau Anda lihat adverb clause itu pretty much like two other clauses yang sudah kita pelajari, which are noun clause and adjective clauses. But then apa itu adverb clause? Itu adalah a type of subordinate. Subordinate itu berarti dia dependent clause ya, clause yang dependent. Dependent itu kan mengikut, tergantung ya, bukan independen. Dan dia biasa digunakan sebagai adverb ya. Uh, Having said that, karena dia sebagai adverb maka dia harus dihubungkan dengan main clause ya. Dia harus dihubungkan dengan main clause. Jadi seperti pada dua clause yang sebelumnya, so you have to come first with main clause, independent clause. Main clause itu berarti independent clause. Kemudian followed by diikuti oleh dependent clause atau adverbial clause in this context ya. That's why an adverb clause connector is needed. Nah, sehingga untuk membuat adverb clause itu kita butuh klausa atau konektor yang khusus berkaitan dengan adverb. Nah, ini spesifik nanti konektornya. Kalau kemarin noun sama adjective clause itu konektornya lumayan beragam, slightly different from those two, agak berbeda dari dua hal sebelumnya, dua clause sebelumnya. Adverb clause itu has certain clauses in order to formulate an adverb clause. Jadi dia punya klausa tertentu untuk membuat atau memformulasikan adverb clause dalam kalimat ya. Oke, dan
Oke. This one is very important as well to have in mind bahwa adverb clause itu adalah jenis kata yang fungsinya to modify. Oke, pay attention. Jadi apa tujuannya adverb clause itu? Tujuannya adalah to modify or to describe what an adverb normally does. Ya, jadi kalau Anda masih ingat kemarin, noun itu yang menjelaskan noun itu pasti adjektif. Oke ya, tolong diingat. Jadi noun itu yang menjelaskan noun itu adjektif. Kemudian adjektif, ingat adjektif itu yang menjelaskan adjektif adalah adverb. Saya kasih contoh. Kalau noun yang dijelaskan sama adjektif contohnya adalah handsome man atau beautiful girls. Oke ya. Beautiful itu adjektif, dia menjelaskan girls. Oke, is that clear to everyone? Now, kalau adjektif yang menjelaskan, yang dijelaskan sama adverb, contohnya very careful, ya, very careful atau so handsome. Handsome itu kan adjektif. So itu adverb. Kenapa? Tingkatan handsome-nya apa? So sangat. Nah, berarti dia dijelaskan oleh adverb. Oke ya? That's the clue. And now moving on, kalau kita bahas adverb, yang menjelaskan adverb itu adalah adverb itself. So none, either noun or adjective can modify atau cannot modify or describe adverb. That's the only function who can do that is adverb themselves. Jadi yang bisa menjelaskan adverb itu sendiri adalah adverb, bukan noun, bukan adjective. Oke, I hope that's clear to you all. Itu penting supaya Anda punya construction berpikirnya jelas ya untuk memahami teks ini. Oke, therefore we can use the adverb clause. Jadi kalau Anda lihat penjelasan berikutnya, kita boleh menggunakan adverb clause itu to modify, untuk memodify atau menjelaskan atau to provide extra information about an adjective, verb, or even an adverb itself. Jadi yang bisa menjelaskan, jadi adverb itu bisa menjelaskan adjektif, ya, bisa menjelaskan verb, dan bisa menjelaskan adverb sendiri, ya. Tapi adverb tidak boleh dijelaskan oleh adjektif, tidak boleh dijelaskan oleh noun. Oke, clear ya? Jadi adverb boleh menjelaskan adjektif, yes. Boleh menjelaskan verb, boleh menjelaskan adverb itself. Ya. But remember, please note carefully, adverb could not describe noun, adjective, and adjective. Oke, oke, good. Again, karena dia adalah klausa, as you can see in the text, karena dia adalah kausa, maka adverb itu harus consist antara subject and verb. Again, as a clause. Jadi, klausa itu kan basic foundationnya adalah subject and verb. So, clause doesn't exist without either of them. Klausa itu tidak bisa terbentuk tanpa salah satunya, either subject atau verb. Ya. Oke, doki. Now let's move on. Okay. So this the one, this kind of all connectors that you can use. Jadi ini kan saya sudah share ke buku ya. Jadi kalian boleh download dan baca sendiri. So this all kind of connectors that you can put on or that you can use in order to create adverbal clause. Jadi untuk membuat adverb clause itu ini clause-clause yang Anda bisa gunakan. Makanya tadi saya sampaikan bahwa adverbal clause itu need certain clauses. Ya, jadi dia butuh klausa-klausa tertentu. Misalkan clause related to time, connectors related to time, konektor yang berhubungan dengan waktu you can use before, after, once, since ya, when, while, until, as long as soon as, whenever, by the time. So this kind of connectors that you of course can use in order to produce adverbal clause in relation to time. Jadi yang berhubungan dengan waktu, Anda bisa gunakan semua konektor ini untuk membuat adverbal clause. Oke ya? Do you understand all these meanings? Each of the meaning of these connectors? Ada yang mau ditanyakan artinya? Jelas ya?
Oke,